Bonzour bann kamarad zournalis prezan. Bonzour bann internot ki pe swiv nou. Donk, Linion Pep Morisien pe fer enn pwin de pres se matin pou reapel lapopilasion partisip dan sa fuel strike ki'nn lanse lasemenn dernier e pou osi klarifie sertin pwin. Demin, mardi le 24, operasion 20 kilomet er, nanye pa sanze. Me nou anvi osi rasir bann paran ek bann zelev ki pe fer lexame pandan lasemenn, Cambridge, ki zot pa pou afekte ditou par rapor a bann operasion 20 kilomet er ki nou pe fer. E sa, li extreman inportan. Donk, mo koumans an premie par Ivor Tanyan, ki pou pas zot so mesaz. Wi, mersi Dave, mersi a bann zournalis ki prezan e a bann internot ki pe swiv nou, a ladiaspora ki nou kone soutenir laksion depi letranze. Alor, mwa, mo ti a kontan dabor felisit tou seki se matin inn swiv le mo dord. Mo'nn vinn Rozil depi Port-Louis an transpor piblik e mo'nn observe ki lasirkilasion ete tre fluid, kontrerman a seki normalman li ete ant 8er ek 9er dimatin lor nou bann larout e sirtou a lantre de grann vil kom Port-Louis ou Rozil. Etonaman fluid se matin. Donk, mwa, mo felisit tou seki inn swiv le mo dord parski li inportan ki nou realize ki tou sa, li enn zafer ki ena enn linpak tre grav lor nou lekonomi. Mo rapel a tou bann kamarad ki pa ankor desid zot pou angaz zot e swiv le mo dord, setadir napa servi zot veikil si zot pa bizin. Si zot oblize, zot roul 20 kilomet er. Mo fer sa rapel la pou bann kamarad, parski li inportan ki mo dir zot, alafin di mwa, lapey ki zot pou resevwar pou inferyer, so valer pou inferyer a lapey ki zot inn persevwar la, lemwa dernie. Mo redir, lafin di mwa, zot pou gagn mwins kas ki lemwa dernie. Pou ki rezon? Tou sinpleman parski kan gouvernman Pravind Jugnauth inn ogmant lesans, li'nn tou sinpleman diminie valer larzan ki ou pe gagne alafin di mwa. Donk, ankor enn fwa, tou bann kamarad ki ankor pe poz zot lakestion, eski nou bizin mobilize, eski nou pa bizin mobilize, zot bizin konsian ki, anplis de laresesion mondial ki tou bann pei pe fer fas, anplis de linflasion ki nou pe bizin sibir, me nou ena enn gouvernman zordi ki'nn desid pou sirancherir lor linflasion, sirancherir lor laresesion, kontrerman a seki ti bizin fer pou soulaz lapopilasion. Se pou sa rezon la ki tou bann dimoun ki ankor pe poz zot lakestion, mo fini dir zot, alafin di mwa, zot pe gagn mwins kas ki lemwa dernie. Mem si ou gagn mem som darzan, li pa pou vo mem valer, li pa pou ena mem valer ki lemwa dernie. Vwala, mersi lezami. Mersi Ivor. Donk, Raouf Khodabaccus. Mersi, Dave. Bonzour a Lil Moris. Pou enn lindi matin, paret ki lekip Linion Pep Morisien, li'nn konpran soufrans de lapopilasion. E li paret egalman e ki lapopilasion inn konpran ki lekip LPM, li tousel ki pe port sa responsabilite pou al fer fas avek enn gouvernman dominer e diktater. Nou poz lakestion zordi, lapopilasion poz lakestion, kot bann lopozision ofisiel? Bann lopozision ki pe gagn gro lapey, 157 000 roupi par mwa, zot gagn lesans. Alor, mo gagn drwa poz lakestion, eski bann lopozision ofisiel, zot pe santi sa soufrans de lapopilasion? Azordi, Linion Pep Morisien, li lor koltar pou enn sinp rezon. Parski nou ena anfas de nou enn Premie Minis ki pa konpran soufrans lapopilasion. Enn Premie Minis ki pe kontigne menas lapopilasion. E zordi, mo pou fer enn lapel o komiser de polis Kan Linion Pep Morisien pe desann lor koltar, pe organiz pou al fer fas avek bann difikilte ki ena lor koltar vizavi bann represion, nou pe dir lapolis, les Linion Pep Morisien ansam ek lapopilasion exprim zot koler vizavi bann ogmantasion sovaz. Linion Pep Morisien, kom enn lekip extra-parlimanter, nou poz nou lakestion, be si nou, nou ti gagn 157 000 roupi kouma bann lopozision, ki kalite travay nou ti pou fer lor koltar? Morisien, Morisienn, ou ena trwa zour devan ou. Nou pe met nou devan nou avan. E nou pe dir popilasion deryer nou. Nou pe dir bann sofer taxi deryer nou. Nou pe dir tou bann dimoun ki ena loto, ki pa pe kapav fer fas, deryer nou. Nou pe dir bann vann lekol, deryer nou. Nou pou divan, nou pou pran responsabilite, nou pou bar tou gol. Nou enn mari goalkeeper, nou pa per lapolis, nou pa per bann azan de represion, nou pa per prizon, parski prizon fer pou dimoun. Si lepep zordi napa deside pou, kouma dir, dibout ansam avek Linion Pep Morisien, avek so lekip ki nou ena, e nou ena enn lekip, sa lekip la nou pe dir Pravind Jugnauth, nou ena ransegnman atraver lepei, ena enn vag ki pe leve dan sa pei la. Ena enn vag de lakoler ki pe leve vizavi sa gouvernman la. Sa vag la, kan li pou leve, ki so komiser de polis, so Pravind Jugnauth, so Jagutpal, so minis komers, napa pou kapav res an plas, zot pou bizin rann pouvwar o pep. Mersi Morisien, mersi madam, mersi misie. Mersi Raouf. Donk, Asha Ganesh pou adres zot. Morisien, Morisienn, mo salie zot tou o nom de LPM, san oubliye le diaspora, san oubliye an zeneral, an antie lepep morisien. Mo dir zot tou, namaste, pranam. Mo pou koz an Bhojpuri. Mo pou adres laparol an Bhojpuri avek nou Pradhan Mantri. Pradhan Mantri ji, तुम हो प्रवीण जगन्नाथ जी, हम तोरा एगो बात बोलत हई। तू देखत हव ला रेनियों, सेशेल और सिंगापुर में बोलत हव कि लेसंस हुआं पर जस्ती पेये करेलन स। त तू तो हव मोदी की जिगरा दोस्त हव। मोदी जोन बाटे, उ त तोहर दोस्त ह ना, ओकर संगे जाल, खाल, पिएल, ओकर संगे गाइडेंस मांगेल। त हम तोरा बोलत है, त हुआं त लेसंस इतना बेसे कर देलक, लीटर पे बेसे कर देलक लेसंस। ओकर जनता सेवक के देखता, अच्छा से खाए के, पिए के, ओढ़े के, पहने के, सब कुछ त जनता सेवक बनल बा। त तू प्रवीण जगन्नाथ जी, काहे तू ई कमवा नहीं करत हव? हमनी के एगो क्वेश्चन बाटे, सच्चे के हमनी के जब जनता सेवक बनब, त जनता के चाहेला तोहरा सेवा करे के। नहीं त अभी बड़ा बड़ा BMW में तू घूमब, लेसंस तोहर अलाउंस मिलेला, जेजे तोहरा सब कुछ मिलेला, सैंती में, मुफ्त में मिलेला। त हमनी के कौन सी मिलेला? आज हमनी हिया आईनी, हम 20 में आईनी आज। छोटा सा लोटो बा, इतना सैक्रिफाइस करके छोटा सा लोटो किन्नी हम। त का करनी, हम ना त 20 में आके पड़बा, चाहे लेसंस त 74 रुपी बा, कैसे पे करब, तू बोला ना। त हमर एगो और पॉइंट बाटे कि सच्चा अभी मोदी की जिगरी दोस्त हव तू, त मोदी नियर कर ना। लेसंस बेसे कर द, खाए के पिए के सब कुछ बेसे कर द, त ओकर लेग्जाम्पल नहीं लेवत हव, अच्छा लेग्जाम्पल नहीं लेवत हव तू प्रवीण जगन्नाथ भाई जी, खराब लेग्जाम्पल लेवत हव तू। त और एगो दूसर पॉइंट बाटे, और हमनी के संगतिया बा बोलचाल करे के, और दूसर पॉइंट बाटे, हुआं जो घर बनैलन सा लेमोन में, अभी तोरा लौकल बा कि लेमोन के जब घर बनैलन सा, उ तोड़ फाड़ करे के, जब घरवा बनैलन सा हुआं पर, त तोहर ऑफिसियर कहाँ रहल? तोहर जो इतना पुलिस ऑफिसर बा, उ कहाँ रहलन सा? अभी जब हुआं पे एगो फामी बचल बा, लइका बा इतना, त अभी तोड़ फाड़ करब, त एमे के करता? तू करत हवा एमे? तू झगड़ा डालत हवा कि हमनी एलपीएम में झगड़ा डालत है सा? नहीं, एमे त हमनी नहीं करत है सा भाई। हमनी ना झगड़ा डालत है सा। हमनी बोलत है सा कि हमनी संगे बा लॉमोनी। lape, shanti hum chahelan sa. Aur jon chiz humni karat hain sa, jon chiz humni LPM mein karat hain sa, shanti ke liye karat hain sa. Haan, to shanti kon si ba? Shanti humni ke chahela, humni ke lavwa jon bate, humni ke awaz jon bate, humni ke janta ke awaz jon bate. U to chahela pahunche ke na tohar lag. To haiye humni bolat hain sa. Du tin go hai frazwa mein hum thoda sab kuch bol deni ki sudhar ja, abhi se sudhar ja. Huwa avoka ke Yatin Verma ego apan kliyan ke kam karlak, to okra marpit karke niche gira dela sa. Akil Bissessar, u ba bechara ego kliyan ke kam karata, to okra ek night ke liye andar bhej dela sa. Rama Valayden ba u bechara apna kam karata, itna bolat hai Moriswa mein sab koi ke paisa nahi bate, to u senti mein u log ke kam kar delak, to okra bhi andar kar dela sa. To bola na, ei kam ha, hai emet nahi ha, to kon si ha? Hai hamar messenger ha, hai hamar mesaz ha, aur hai hamar nimantran ha ki tu abhi apna jo hai bate, to nide bate, sab kuch change kar da. Janta ke sewa mein lag ja, to bas, haiye chahila sa hum. Haiye ba hamar aaj ka nimantran tuhar khatir. Namaste aur pranam. Mersi, Asha. Donk, mo pou reponn direkteman Pravind Jugnauth par rapor a seki li'nn dir yer e so bann minis avantier, ki pa kapav fer nanye, ki sa bann ogmantasion ki li'nn fer resaman la, si li pa fer sa, STC pou fer fayit. Enn. Apre, deziem, li'nn koz lor bann lezot pei, kouma Sesel, La Réunion, Singapour, Langleter. Kot li'nn explike ki lesans pli ser. Wi, me selman li'nn bliye dir zot ki dan Singapour, saler minimum li 65 000 roupi. Dan La Réunion, li 63 000. Dan Sesel, li 16 700. Donk, nou pa pe koz mem zafer. Nou pa pe koz mem zafer ditou. Li'nn bliye dir zot osi ki yer, gouvernman Modi, kouma Asha fek dir, li'nn anlev excise duty lor lesans ek diesel. Misie Pravind Jugnauth pe vinn amnezik. Selektif. Se pou sa ki mo apel li enn inposter. Parski li pe kouyonn Morisien. Kan yer, gouvernman indien, gouvernman santral, anlev excise duty, li gagn enn lefe lor tou bann lezot leta. Ena bann lezot leta ki pe osi pran bann desizion pou anlev TVA. Lot pe rod diminie TVA par rapor a karbiran. Donk, tousala, li ena enn lefe lor lekonomi pei la, lor sirtou bann dimoun lepli vilnerab. Me misie Pravind Jugnauth, li pa pans koumsa. Li panse ki bizin tir kas ankor, tir zi lapopilasion, pou remet kas dan STC pou li pa fer fayit, kouma li dir. Me selman li pa dir ki limem ek so gouvernman ki'nn met STC la an fayit. Pa bliye, kan zot ti rezilie kontra Betamax, par miliar inn sorti STC. Pa bliye osi ki pandan konfinnman ek emergency procurement, STC ti pe pey medikaman, mask, et cetera. Li pe pran Morisien pou kouyon ankor. Bizin rafresi so memwar detanzantan. Donk, mo pas mikro a Jean-Claude Barbier. Mersi, kamarad Dave. Morisien, Morisienn, zordi, nou'nn ariv enn tournan kot Linion Pep Morisien pe dir ou ki la, inn ler pou pran ou destin dan ou lame. Donk, nou pe propoz enn seri de bann aksion konkret. Donk, souvan nou dir, be, nou net deryer Facebook, nou net dan konferans de pres. Abe la, nou lor terin. E kan nou lor terin, ou bizin lor terin. Alor, si ou le kiksoz bouze, ou bizin pa kontign plengne si ou pa azir. Parski nou tou ki la otour sa latab la, nou konstat li, depi gramatin ziska tanto kan nou lor sime, ki dimoun ankoler, dimoun per, dimoun dekouraze, dimoun santi zot, zordi, inn abat konpletman, sirtou kan zot sorti dan sipermarse, ki zot bizin al lor filling, e kan fini bizin al pey tou zot bann faktir, nou kone nepli ena disposable income, kouma nou dir li. Vouzot, depi 2014, nou konstate ki Pravind Jugnauth, li pa konpran nanye dan lekonomi. Ena enn pake eleman nou'nn deza dir pou demontre sa. Me la, seki li fek fer, la, par rapor a seki kamarad Dev fek dir, kan li konpar, mo pran ki La Réunion, ki lesans 88 roupi, me saler minimal laba, ki nou pe dir 63 000 roupi. Eski kapav konpare sa? Donk, seki ve dir lor aritmetik osi, li fel. Mo pa pe dir lor kontabilite, mo pa pe dir lor matematik, lor sinp aritmetik ki zanfan lekol fer, lor la osi li fel, parski li pe konpar bann zafer ki pa kapav konpare, parski li pa mem valer kan ou sort dan enn pos reyonie, kan li sort dan enn pos morisien. Donk, nou pe kontigne fane, e li konn enn sel prinsip, seki pou bouste krwasans, enn de bann eleman, mo dir parmi boukou dot, se linzeksion larzan dan public expenses. Se seki li pe fer, li pe zet larzan dan bann infrastriktir piblik, alor ki li depas seki le sey otorize par plafon de landetman. Donk, sa pe amenn zordi bann konsekans. Li pe vini depi 2014, sa, zot. Pena nanye a fer avek Covid. Mo'nn deza dir ki bien avan Covid, li ti pran 18 miliar dan rezerv. Sete an, mo redir zot, sete an desam 2019. Pena nanye a fer avek Likrenn. Parski yer mo'nn al aste bred tompous, mo'nn gagn sok kan mo'nn get so pri. Donk, mo pa kone si pa problem Likrenn ena enn lefe lor bred tompous dan Moris. Mo pe zis pran enn, parski ou viv li toulezour. Donk, aret pran lepep Moris pou inbesil. Se pou sa nou pe dir ou, ou, popilasion morisien, demin, 1 er, ou pou bizin pran ou par de responsabilite. Nou pe donn mo dord pou enn go slow, pena nanye ilegal ladan, pa pou kapav ferm nou, pa pou kapav anpes ou, ou pe demann ou koumans exprim ou lakoler dan enn fason vizib e tanzib. Parski sinon, Pravind Jugnauth krwar ki li pou kapav kontign met feray sou ou. Donk sinon, ou pran ou responsabilite, seki kapav ariv ou, seki kapav ariv zenerasion demin. Donk, nou zwe nou par, zwe ou par, anou ansam, nou donn enn meyer sans nou zanfan. Mersi pou zordi. Mersi Jean-Claude. Donk, mo razout 30 segonn. Misie Jugnauth inn osi bliye dir ou, Morisien, ki dan Lafrik disid, lesans vann 65 roupi. E apre sa bes pri dan Lenn, kot inn tir excise duty, lesans li 53 roupi 52. Diesel, kot li ete, mo pa'nn not diesel. Donk, Misie Jugnauth ena enn swa a fer. Ladernie fwa, li ti al Lenn, kouma li'nn ale, pri gaz ti ogmante. Kan pri gaz ti ogmante, be, popilasion inn koumans pik so kriz. E ki zot dir? Ki sertin dimoun ki provok bann manifestasion. Me li pa pran ditou an konsiderasion ki popilasion la mem li pe fristre parski li bizin tir plis dan pos toulezour. Sa li pa pran kont ditou. Nou pou donn li ziska vandredi. Sa vandredi la, vandredi le 27, li ena Konsey de Minis, li bizin pran enn desizion, enn bon desizion pou tout lapopilasion. Desizion bes pri imediatman. Donk, Misie Pravind Jugnauth ena ziska vandredi le 27 pou pran mezir ki bizin pou bes sa pri la, pou amenn li ozalantour 52 roupi, 53 roupi. Pa tir zi larzan piblik non-stop. Bruno, à toi. Mersi Dave, mersi tou bann kamarad ki prezan. Bonzour tou bann Morisien. Bonzour tou bann kamarad de lapres. Bonzour tou bann internot. Premie dabor, mo dir zot mersi, mersi pou ki zot inplik zot se matin dan nou fuel strike. Mo'nn sorti Grand Baie, mo'nn ariv lor Port Louis, mo'nn pran 35 minit. Mo'nn pran de Port Louis pou ariv Rose Hill, mo'nn pran 30 minit, e tou sa dan transpor piblik. Ki vedir, ena boukou dimoun ki pe soutenir nou, ena boukou transpor ki pa pe roule. Mo pas lor Place d'Armes, mo trouv enn lot kamarad inn repran sa, li lor so post, li mete, eski nou lindi ouswa nou dimans zordi? Pou sa, mo dir zot mersi. Mersi pou sa solidarite la. Mersi pou zot konpran ki pe arive. Mo pou koumanse par demann enn bann lopozision, tou kom bann depite di MSM. Li pa normal ki ou fuel allowance li plis ki saler minimal. Li pa normal ki ou fuel allowance li plis ki enn pansion. Parmi zot, komie ena aker Morisien? Mo lans zot enn defi. Si zot ena aker Morisien, vinn montre li, renons sa fuel allowance sa pandan omwin 3 mwa ou ziska ki fuel bese. Zordi kan nou koz desann lor sime, vinn revandike, ou tann lopozision koze? Ki zis pe dir? Vinn dir bann zafer anler. Parski zordi nou trouv enn proteksion de lestablishment politik, kot tou dimoun benefisie, ki so lopozision, ki so gouvernman. Morisien, inn ariv ler pou to konpran kot to veritab konba sitie, kot veritab dimoun ki pe lager pou twa ete. Depi komansman, kouma inn fini anons sa ogmantasion la, nou'nn lor terin, nou'nn desann, nou'nn vini. Nou pe montre zot mem. Me selman, ena kiksoz ki nou pa pou kapav fer pou zot. Nou pe fer nou pa, kouma Jean-Claude inn dir, me zot, zot bizin fer zot pa, kouma sa leres dimoun ki fer zot pa se matin, inn gard zot loto dan garaz, inn vwayaz par transpor piblik. Pravind Jugnauth, pa bliye ki li konpetan lor koz manti, ki li konpetan lor kouyonn dimoun e ki li konpetan lor koudeta institisionel. Pa bliye kouma li ti pran pouvwar, se par enn koudeta institisionel o detriman so papa, ki'nn rabes li an term de mantor pou asouvir so pinision politik, vinn Premie Minis, diriz pei. E sirtou, si li ti pe dirize, dakor. Me kan nou get bien, se Lady Macbeth ki pe tir fisel avek lafami deryer. Pravind Jugnauth, asim to responsabilite antan ki Premie Minis. Konbien tan to pou galoupe, to pou al plengne devan sosiokiltirel? Lepep la ki pe soufer, kifer to pa koz ar lepep la, to dir li? Parski to pa kapav met to lipie lor koltar san to bard dikor. E se marse, kouma nou marse, nou tou pran bis vini la. Kitfwa to galoupe, to ale, to bizin zet dan lepor, to naze pou to ariv lot kote. Konpran kot sa sitiasion la inn arive zordi. Pravind Jugnauth touzour koz Modi. Me seki li pa kone, Modi pe travay pou so lepep. Me twa, to modi par lepep morisien. Modi pe bes petrol, pe bes fuel, pe bes diesel, pe tir excise duty. Twa to pe mont pri, twa to pe met tax. Apre to vinn dir, to pa kapav les STC al an fayit. Me kisannla koz sa fayit STC la? Eski to pa pe vinn dir ki to inkonpetan la? Kan ti kit STC la, ti kit li an kas, ti kit li an profi. Me si zordi to pe dir to pa kapav anpes li an fayit, parski to enn fayit total pou lepei. Inn ariv ler pou twa ek to gouvernman to ale. Avan ki sa pei la, li fini kouma Sri Lanka, zot kontan ri pei afrikin, kan nou koze, avan ki li fini kouma sertin pei afrikin. Parski pa bliye sa diktatership ki pe fer la. Ena pei afrikin kouma Mugabe inn fer li, ena Pinochet inn fer li, me Pravind Jugnauth pe bat zot tou lor rekor. Morisien, inn ariv ler pou to konpran kot to'nn arive. To nepli dan bor digouf la, to dan presipis la mem to pe desann. Zordi, kouma kamarad Ayo inn dir, ou saler ki ou pou gagne, li pa pou reflekte realite larzan la. Ou saler zordi, li'nn diminie. Ou tann Pravind Jugnauth so kas inn diminie ou? Ou tann gouvernman la so kas pe diminie ou? E zot pe travay pou gagn ogmantasion o nivo PRB la. E lopozision la osi pou gagne ladan. Be bann la vinn travay pou ou, ouswa zot pou zis koz, koze, zis pou dir, mwa mo dir li, mwa fer politik a la kosmetik, makiyaz, fer lepep krwar, me ofon, zero ki fer. Arete ar sa zistwar kouyonn dimoun la, ki lopozision, ki le gouvernman. Swa ou desann, ou fer travay ki bizin, swa ou resign. Ki ou lopozision, ki dan ou gouvernman, parski inn pey ou pou fer sa. Zordi, si lepep la dan dife, lopozision la osi ena so responsabilite ladan. Si li ti handle kouma ti bizin handle sa gouvernman la, aret fer politikman korek. Mo bizin politikman korek, mo pa kapav deranz sesi, mo pa kapav deranz sela. Zordi, tou Morisien pe gagn deranzman akoz zot. Morisien, konpran kot nou'nn arive. Mwa, mo dir enn zafer. Zordi, ou get sa kantite lapolis ki ena dan Quatre Bornes la. Me kan bann fam gagn bate, kot zot ete, hein? Kan ena bann krim, kot zot ete, hein? Elikopter pe bouze zordi. Kan ena bann problem lor larout, kot tousala ete, hein? Ki tousala akoz LPM? E nou, nou resi fer bouz kiksoz dan pei la. Dan lespas sa ti moman ki nou fer la. Si dimoun pa pe rann zot kont ki LPM inn fer zordi, be reflesi avek tou seki pe pase zordi. Al konpran. E sa, bann anons la, pa ankor pase la. Inn zis dir ou enn ti fim ki pou zwe. Aster imazine nou koumans pas bann anons la demin. Fim la, li pou vini pli tar. Kouma kamarad Dev inn dir ou, pa vinn dir nou ziska vandredi. Nou pou ale smooth ziska vandredi, nou. Apre vandredi, nou fer seki bizin fer. Parski parmi nou la, mo pa per prizon, mwa. Parski prizon, laba mo donn formasion, mwa. Mo donn kouma viv dan prizon, mwa, mo kone kouma fer sa, mwa. Enn deziem zafer osi, mo pou dir tou bann kamarad polisie ki ena, mo kone zot pe gagn linstriksion, e zot finn gagn linstriksion depi yer, depi Pinokio. Ki travay ki pou bizin fer, nou ramase, mo tann dir dan Quatre Bornes zot ti ena Black Maria, tou ti laba. Me mo dir li enn zour, dan Black Maria la, nou pou met zot ladan. Nou pou met sertin polisie ladan. Bann polisie konplis di sistem pou fer represion. Nou pou met zot dan Black Maria la, enn moman done. E enn sel zafer ankor enn kou, mwa, mo dir, nou pou fer nou travay, nou. Lapolis fer so travay. Nou pou fer nou travay dan le respe de lapolis. Me osi, nou fer le travay selon the rules of force. Nou pa pe atak kikenn. Nou pou touzour defann nou kan nou sibir enn latak. Nou latak, nou ladefans, li pou touzour proporsionel a latak ki nou pe resevwar. Donk, mo fer enn apel o polisie, fer zot travay, nou fer seki pou nou dan ladisiplinn, dan lape e sirtou pou le bien-être de tou Morisien. Parski polisie, fonksioner, antreprener, tou reste pe soufer kouma tou dimoun. Mersi boukou. Mersi Bruno. Donk, pou demin, kouma, ki mesaz a lapopilasion? Mesaz a lapopilasion, mesaz o mond estidiantin an premie. Nou, kan nou desid pou fer seki nou ena pou nou fer, akoz sa nou dir anytime, anywhere, any place. Parski nou ti kone ena lexame. Nou kone ena sa bann zafer la, a okenn moman nou pa met an peril zot lavenir estidiantin. Deziem zafer ki nou pou fer, anytime, anywhere, any place, mo pou demann bann kamarad lapres, pa repran lemo operasion eskargo. Parski nou pa pe fer okenn operasion eskargo. Nou pe swiv lalwa. Mwa, demin, mo pou dir bann kamarad, tou Morisien, dan santrevil, Alan Ganoo konbien ti amenn soz, hein? Kan pou roule 30, 40 kilomet. E si nou roul 10 kilomet an mwins, demin mo demann tou dimoun otomobilis, asim zot rol kouma enn bon otomobilis. Respekte, kan gagn stop, pran zot letan, aret lor stop la, get gos, get drwat, avan zot sorti, reviz seki zot ti aprann dan oto-lekol. Remet li an pratik. Sa ti montre nou dan oto-lekol kan nou ti al kondir. Koumans kondir apartir 20 kilomet er. Be mo invit zot fer sa demin. Nou refer, kouma nou apel sa, enn staz. Nou refer enn review lor noumem. Nou repas nou prop tes par noumem. E nou fer tousala dan le kad de lalwa. Parski se pa nou ki met sa. Bann-la inn dir roul 30, 40 kilomet er dan levil. Me se seki nou pou aplike, nou. Eski nou pou demann tou dimoun aplike? Roul mwin de 30, 40 kilomet er dan lavil, ki vedir ou ena pou roul ant 5 a 35 kilomet er maximum. Me nou, nou dir koumsa pou safety de tou dimoun, nou akord enn atansion partikilie tou dimoun ki pou travers larout. Nou kit nou distans, zame mo krwar enn Morisien kit sa de 25 a 50 met ant de veikil. Nou aplik tou seki oto-lekol inn montre nou pou fer lor larout, nou met li demin. Mersi boukou, bann kamarad. Mersi Bruno. Donk, demin, tou bann kamarad otomobilis, motosiklis e ot, nou refer nou staz oto-lekol. Li bon fer enn introspeksion detanzantan, me sirtou, kelkepar, kan roul dousman, ba, lesans inn vinn ser, nou ekonomiz lenerzi. Mersi zot tou. Si ena kik kestion, avek plezir. Paran e mem bann etidian trakase par rapor a sa roul 20 kilomet par er la, e rasir sa parti de la popilasion la. Me kouma li pase vremem loperasion? Si zot pe touzour pe dir roul 20 kilomet, riske bouskil bann zanfan, pa panse se enn stres adisionel? Mo konpran, mo konpran. Donk, yer, Linion Pep Morisien ti avoy enn kominike, zisteman, a tou bann lapres e o Premie Minis. Mo lir ou rapidman le kominike ki nou ti dir. Que l'Union Pep Morisien tient à rassurer tous les parents et étudiants prenant part aux examens de Cambridge O-Level et A-Level, ki bann aktivite pou organize apre ler lexamen demin Add Maths, Biology e Environmental Management. Ok? Me ena de ler rantre lexamen demin. Enn se apartir de 8 er e enn deziem se apartir de midi. Wi, bann zelev, bann paran kapav rasire, zot pou kapav al zot lekol, zot sant dexamen san okenn problem. Pa pou ena testaz dan sa ler kot zot bizin al zot lexamen. Donk, midi, deziem ler rantre, ok? Kouma zot fini rantre apre, korek. Zot safe pou fer zot lexamen, lerla nou pou okip zot. Samdi, enn kestion de lapres, le minis Joe Lesjongard, li ti kestione lor bann mobilizasion ki bann extra-parlimanter pe fer, sirtou le fuel strike. Li ti lans enn apel a la popilasion ki pa partisip, pa rezwenn sa bann mouvman mobilizasion la, e li ti pe dir ki serti nou pe fer sa, ki li pou amenn nou kan nou pei deza dan difikilte. Donk, mo dir li enn fason diferan, mo ti ekout zisteman lextre di minis Lesjongard. Donk, kan mo ekout li, finalman, li plis insit mwa pou partisip dan sa evennman fuel strike ek operasion 20 kilomet er. Donk, manier ki li explik li, me na pa bliye, mo redir, pri inn telman ogmante lor karbiran e ot, ki nou pa le ki ena, mo repet li, nou pa le ki ena ki problem dan pei. Kouma ti ena dan Kan Olivie e ayer. Nou pa le ariv sa. Se pou sa rezon la ki nou fer sa apel o Premie Minis kot nou donn li ziska vandredi. Li koriz so erer, parski sinon, popilasion limem li pe koumans ankoler, nou trouv li, tande toulezour. Kouma Bruno inn fek dir osi, nou remarke depi vandredi, samdi e azordi ankor plis, trafik fluid. Donk, mesaz la pe pase. Si mesaz la pe pase, eski dimoun la pe konpran? Donk, misie Lesjongard, les li dir sa, nou kapav ekout li de tout fason. Les li dir seki li anvi dir, ok? Nou, nou kone ki bizin fer, parski boukou dimoun de la sosiete sivil pe kontakte nou, ena ki pa kapav afis zot, me zot solider avek seki nou pe fer, seki nou propoze pou fer, e seki nou pe dir pou fer demin. Me get rezilta lor lari zordi. Mo pou azout kiksoz par rapor seki Dave inn dir. Kan Joe Lesjongard pe vinn dir ou sa, ki pei la, so mo la, deza dan pins, ki sa pou avanse. Me ankor enn kou, li vinn dir ki zot inkonpetan. Li vinn dir ki zot finn met pei la bankrout. Be nou, mo poz lakestion a linvers a Joe Lesjongard. Be twa, Joe Lesjongard, kan to pe fer sa, ki to pe tann lepep la fer? Ki to ena gagne pou to met sa, kan to met to ledwa, to met to lame dan pos lepep la, to tir so kas, enn pickpocket? Ki zot ena gagne? Me lepep la, li, li bizin kone. Nou ki nou ena a perd. Parski pa bliye, mo fek dir li taler la, ki le gouvernman, ki lopozision, zot ena tou a gagne parski se enn establishment politik ki met la, ki zot tou benefisie de bann avantaz, de bann prestiz. Pri ogmante, pri pa ogmante, zot pri kas lesans res parey, zot fuel res parey. Kestion ki mo poz Joe Lesjongard, konbien tan to pou pran nou pou to ATM? Konbien tan zot pou mars karo, zot met pei la aflo e zot tengn lepep la ablan? Konbien tan sa pou ale koumsa? Konbien tan to pou vinn kouyonn dimoun, Joe Lesjongard? Konbien tan to pou vinn pas diber ar nou? E sirtou, konbien tan to pou les bot pa vinn Jugnauth? Lapolis spesialman mobilize an se lindi. Wi. Eski ena aksion petet ou pe prevwar, se sa? Anytime, anywhere, any place. Nou, seki nou pe fer, nou kone lapolis dan enn sitiasion difisil, be nou pe donn zot overtime. Nou pe fer zot gagn travay plis, nou pe fer zot gagn extra duty, e nou pou kontign ed zot. Akoz sa, mo dir, si mo pran lexanp, mo dir nou pe fer enn zafer, enn aktivite. Me zot pa pou gagn overtime, zot pa pou gagn tou bann ti bonis zot gagne adisionel. Me nou la pou ed zot par rapor a nou aksion osi. E nou pou kontribie osi pou amenn kas dan zot pos atraver nou bann aksion, anytime, anywhere, any place. Otan ki nou res mobilize, zot osi zot pou res mobilize. Ki vedir, zot ena tou a gagne an restan mobilize, osi bien ki lepep la. Lasemenn prosenn, se enn lot semenn. Nou pe fer enn trailer, kouma Bruno inn fek dir. Demin, 20 kilomet la, se enn trailer. Me si li pa pran desizion ki li bizin pran, be nou koumans zwe fim. Ou kone, ena enn zafer ki nou pe fer, ki dimoun bizin konpran. Nou pe donn leswa le gouvernman la pou vini. Ki vedir, nou pa'nn fer enn aksion hard, delibere, dan enn sel kou. Nou pe avoy bann mesaz, nou pe avoy bann signal. Savedir nou pou mont an crescendo an fonksion de seki pe arive. Bann lapolis, bann gouvernman konn sa bien, escalation. Me nou osi nou pou escalate an fonksion de seki pe vini. Si enn desizion pe pran, nou pou rekile, nou pou asoupli nou. Me si desizion pe vinn frontal, ena zis bann fighter isi la. Pena bann dimoun ki tap soulie pou galoupe sa. Ki vedir nou pare pou desann lor fron nou. Nou pare pou afront seki ena pou afronte. Se sa ladiferans ki ena. Ou kone, ki nou ena a perd nou? Nou pena pou perd, nou pena pou perdi nou petrol allowance, parski nou deza pe met li dan nou kas, dan nou pos. Nou pena pou perdi tou bann lezot allowance, bann lezot prestiz ki bann depite ena. Me kifer, dapre ou, ankor bann lezot depite, zot ezite pou desann? Me zot per, zot perdi zot bann prestiz zot ena, zot bann lavantaz. Me dan fighting mood, dan lespri enn dimoun ki pena nanye a perd, se bann dimoun ki pli for. Akoz sa mo dir sa zordi, sa sitwayin la, sa dimoun ki koumans sa fuel strike la, to pli for ki Pravind Jugnauth, twa. Aster nou bizin met lafors ansam, nou fer seki bizin fer. Mersi boukou. Donk, mesaz, mo krwar li ase kler. Pravind Jugnauth ena pou swiv seki Premie Minis Modi inn fer. Tre sinp. Pa bizin konpetans. Gore, kopie. Espere li konn fer sa omwin. Ah, si pena defek. Ah, si. Donk, defek la pou vini vandredi. Mersi, bann kamarad. Laba nou gagn 9 roupi. Si li desid pou deside, mo pa krwar li pou tir 9 roupi, li pou tir 9 roupi. Donk, mo challenge Pravind Jugnauth. Tir 9 roupi kouma Modi inn fer, pou to pa modi tomem. Mersi. Mersi zot tou.